Helo, gallaf y nawr gyflwyno'n set nesaf o fideo sy'n disgrifio'r ffordd orau o ymateb i bryderon ynglyn â camdrin phlant yn rhywiol sydd yn dilyn y rhai blaenorol. Disgrifio'r hyn a wyddwm am y raddfa natur bresynol camdrin plant yn rhywiol yng Nghymru a Lloegr. Deall arwyddion a dangosyddion camdrin a chreu darlun o'ch pryderon. Gadewch i ni ddechrau gyda astudiaeth achos Alice, nad dyna yw ei henw iawn, dangosir dyfyniad gan Alice ar y sgrin yma. Dechreuodd Alice cael ei camdrin yn rhywiol gan ei ewythr ar ochr ei thad pan oedd yn 2 oed ac aeth ymlaen tan ei bod yn 10 oed. Pan oedd yn 12, datgelodd rhywun arall yn y teulu ei bod wedi cael ei camdrin yn rhywiol gan yr un dyn. Gofynnodd mam Alice iddi a oedd hi wedi cael ei camdrin yn rhywiol a dywedodd do. A dyna ni. Roedd hynny'n golygu y byddai'n ddiogel, ond ni siaradodd neb â hi am y peth erioed. Ni ddywedodd neb wrthi, nad ei bai hi na'i chyfrifoldeb hi oedd hyn, ni ddywedodd neb wrthi pa mae pobl yn camdrin plant ac nid oedd neb wedi ei helpu i ddeall bod y symptomau roedd yn ei profi yn ganlyniad i'r camdriniaeth. Dechreuodd Alice fynd mewn i drwbl yn yr ysgol. Roeddent yn gwybod ei bod wedi cael ei camdrin yn rhywiol, ond nid oedd neb eisiau ei holi am y peth. Yn hytrach, cafodd ei hatgyfeirio at wasanaethu iechyd meddwl plant ar glasoed, ac wedyn defnyddio wasanaethu iechyd meddwl oedolion a chamddefnyddio sylweddau. Roeddent i gyd yn canolbwyntio ar y materion a oedd yn amlwg iddynt ar y pryd, ond ni ofynnodd neb erioed beth oedd wedi achosi'r problemau hyn yn y lle cyntaf. Yn ddiweddarach, yn ystod sesiwn o therapydd, gofynnwyd y cwestiwn iddi o'r diwedd. Felly, roedd 30 mlynedd o gyfleoedd wedi ei colli pan allai unrhyw un ohonom fel gweithwyr proffesiynol fod wedi siarad ag Alice fel plentyn, person ifanc, oedolyn am yr hyn a ddigwyddodd iddi. I ddweud wrth Alice nad oedd bai arna hi i siarad am ei theimladau o ddryswch, hunanfeo a theimladau o gyfrifoldeb. Cyfrinachedd a distawrwydd yw ffrindiau gorau camdrin rhywiol. Mewn gwirionedd, mae ehangen os yw am ffynnu, ac mae'r rhai sy'n camdrin yn dibynnu arnom i'w gynnal. Os nad ydym yn gweithio i dorri'r distawrwydd hwn, yna rydym yn cydgynllwynio ar distawrwydd sydd o'i amgylch. Ond, os dechreuwn drwy ei enwi a siarad amdano, mi allwn ei drechu, a bydd mwy o blant yn cael ei amddiffyn a'i helpu. Felly, pryd a pham all plentyn ddatgelu camdrin rhywiol. Mewn rhai sefyllfaoedd gallai datgeliad plentyn ymddangos yn ddigymell. Gall gael ei sbarduno gan wers ysgol, rhaglen deledu, neu os yw'r camdriniaeth yn gwaethygu. Mewn sefyllfaoedd eraill gall plentyn sôn am y camdrin yn ddamweiniol. Efallai fod yn gyfrinach na allant ei chadw ddim rhagor, neu efallai ei bod yn credu bod plant eraill fel ei brodydd a'i chwiorydd mewn perygl o gael ei camdrin. Neu efallai na wnaeth plentyn ddechrau siarad am camdrin rhywiol heb ryw ysgogiad, enghraifft, yn ystod archwiliad meddygol, ymchwiliad am ddiffyn plant a sesiad o anghenion neu sesiwn therapeutig. Gall ddigwydd pan fydd athro neu weithwyr iechyd proffesiynol yn sylwi bod rhywbeth o'i le ac yn dechrau gofyn. Gall ei ddatgeliad fod yn amwys, efallai byddent yn cael anhawster cofio'r profiad, neu efallai nad oes ganddynt yr iaith i siarad amdano. Credydd y bydd y rhan fwyaf o blant sydd wedi cael eu camdrin yn ceisio ei gyfleu wrth rhywun mewn rhyw ffordd,
Yn achos plant iau, mae hyn yn fwyaf tebygol o thriant neu aelod o'r teulu, gyda phobl ifanc yn fwy tebygol o ymddiriad mewn ffrindiau neu gyfoedion. Mae ymchwil ac ymarfer yn dangos y gall gymryd blynyddoedd i blentyn gyrraedd y pwynt lle maent yn teimlo y gallant ddweud wrth rhywun. Yn anffodus, gwyddwm, mor ifanc yw'r plentyn pan fydd y cam-drin yn dechrau, yn hiraf y gall gymryd i'w ddatgelu. Pan fydd plant yn datgelu eu camdriniaeth wrth rhywun, bydd yn aml yn cael ei gamddeall neu ei leihau. Mae nifer sylweddol o bobl ifanc wedi cael profiad negyddol o'r sôn wrth rhywun am ei camdriniaeth, a rhaid i ni newid hyn. Fel gweithwyr proffesiynol sy'n gweithio gyda'n gilydd, gwyddwm y gallwn fynd i'r afael â hyn. Yn ein fideo nesaf rydym yn edrych ar adnabod a cheisio chwalu'r rhwystrau rhag sgyrsiau am gam-drin rhywiol.